Berikut ini adalah beberapa resep obat batuk alami yang bisa kamu coba di rumah. Pertama-tama, kamu bisa mencoba membuat ramuan jahe dan madu. Caranya sangat mudah. Cukup seduh 1 ruas jahe segar yang sudah diparut dengan 1 sendok makan madu ke dalam 1 gelas air panas. Kamu bisa minum ramuan ini 2-3 kali sehari untuk meredakan batuk. Resep kedua adalah dengan menggunakan bawang putih dan madu. Haluskan beberapa siung bawang putih, lalu campurkan dengan 2 sendok makan madu. Minum campuran ini setiap malam sebelum tidur untuk meredakan batuk. Resep ketiga adalah dengan menggunakan madu dan lemon. Campurkan 2 sendok makan madu dengan perasan 1 buah lemon ke dalam segelas air hangat. Minum campuran ini setiap pagi untuk meredakan batuk.